Assalamualaikum maka penonton bersama. Kabatana Mamananga itu Najangan habalimpi Kalau basuaro Emang jangan jari Yolai mualimu Wahupuna Jibrikitu Batamu Sadar Sumbayang karu Katiku Badaka Sampai puaso kalimona ya jia tenang kuaso. Itu sebabnya dari nalimu dari nalimu Ya kiwani Jokan Luikmanu Ke dalam negari Patamu Badaku siap pujari Sami sarang tua di dalam negeri kaum tua batanyo petang jo pagi. Kadua tunjuk namanya dari semisal dia pandai di dalam negari. Oh katampe batanyo itu dan ini. Ketiga manamu sidai bati daripada kawannya nenek. Kata tinggi upamurku negara berani semisal tentara dengan polisi kampe banamo si jari mani sami sarang kayo di dalam negari kaum tua palakekan intan joko di kasana tengah dia nak negari kalimu kalingkian kete sekali sami saraya di dalam negari nan balimu itu kau indah sapakan Keraju tak mungkin selamat apa di jinjia tak kasamuanya balik ke dalam negeri lanya toba itu nan marimu itu kau indah sepadu apa karajo tak mungkin maju seorang melu nalai mengaku kau masih siapa malimnya pemulu orang banyak di cakap ragu anta ke sini anta ke situ semua lagi negara dalam sidang lah banyak kejadian masuk sekarang biar di negari awak biar di negari orang biar di bukit tinggi biar di padapannya biar di batu sangka walau di kota padang biar di awak walau dia di orang biar di kamerakan awak atau di kamerakan orang nanti biar kagadi-gadi jodoh buja-buja kalau nang gaji kaki tu bilang lah suko memakai baju nan jarang pakai silawa pensil lantas singkuk hingga malam memakai Hawaii lama baju jarang aduh nanti di pandang kalau laki-laki nak gitu bilang kaki kini lah lama pakai subang rambut lama tu penuh panjang rambut nalita melama celuk piara lasa rupumana jodoh bersama oh ada malam bantu anda ilah malam bantu mudi dari Jepang ada malam bantu itu tujuannya lah tambah dia pasang dapat di Sumatera Barat diampai dengan Pogada lasa lupa saja sawah jeladang balu balik minantula pulang putri puno jalan deh ketinggalan karano galodo nakapatang saingon lawaran surat suamanya barang de bancano acara menghadap la
gitu Boleh pandang Arjuna Al-Quran Inamu lakini lalata Walakawan kawan Lalata kuncu Kuncu Adalah nyoba Kata kadumana Iyo tiada kau daripada maki Walau dari bawah Alalu datang dalam dari pariangan ayo lekalai Iyo dewalau pun dari batu Basalah dekanadu Okulu Mudalah debara di nadi malam Anakku iyo semua telah salam dari kami bawa Aduh iyo dari sinawal Inanyo Arjuna Adaya minanyo Oh ilalah Thank you.
Batu
mawadah warahmah dian anyo sa iyo nanyo desa kato sa tiyo iyo ay laba ayam sa danciyang iyo ay bapasinyo kapuki isa mo yo de manakinan kalura sa mo ay manururyo Ringanan iyo de samuri injang obay de pikoyo de basamo iyo punya pangiyo de mangali kacinto iyo ay baliyo ko iyo tabali pinanamura dengan mahayo taytuanyo punya pangiswanyo de babara hasilnya de banalipi egando punya pangade payo para aloba buahnya sagatang yo tingkiyo to punya pangiyo para ada ruang panjang ada monyo tigo itu Panjang iyo baladang loba banyak iyo hasil ladang nyo Pokoknya nande
rancak yo merah-merah ladonyo. Ja sampai yo dekai tiang aprikili daunyo. Kok nyampang nani yo nyo mangali palabu yo degali nyo tabali yo dinan murah dinan yo mahayo tajuanyo. Kok jatuh inyo yo batarana kapuk yo tarana anyo. Kok nyampang de batarana itia taluanyo sakadang yo de kapalo. Iya bantarana kambir tiyo barana yo kembali mo. Tagalunan niyo ay lakusaho sukses lancar yo de anaknyo. Manape iyo ay katurunan na soleh-soleha de anaknyo. Ba itu yo doanan lagi to iyo ay de pasamo-samo. Iyo itu nalenyo doanan dari dedukan nale curito. Kito doka iyo de kana-kana asep YouTube menyusul sudah iko. Menyusulah de balik menjadi marakulai sudah iko. Paranunan asep yo la YouTube yo sampai kini lamaran nuju. Iyo de masih yo de manjomlo iyo nanjo kalau nandikiro. Iyo ba itu yo dia ambo iyo ikan la itu puno. Iyo lesan asibe iyo kamil de badu. Kalau samo-samo la de marando la Bisa marando tu siapa? Dalai untuk sa sudah iko mendapat jodoh lehan. Amin. Iyo nana siri kawang kati talanay ba itu puno. Yo lah. Iyo leba itu puno. Karano baru ba at kang silawa banyak jomlo maranduyo. Lebannya aldenyo jomblo iyo lese karangan ko. Kok lamo to tunan taga ako matibo sila di buwi. Nah orang pilih mah. Iyo lagi dahulu. Iyo tolong nala semua nala sana sudah ikut. Eyo tojolku. Nilai tojolku orang Minang oleh nalekanya tidur. Yes. Bani burjumo Kirama Dio ya sana pusajo
Ina adaro Allah dilayan orang Di malam bainai Isu al-ekatibo Badaro dilarikan orang Itu juga iramangina Kami lade badu Lari karano lari nyogi tu lari banyak aju di siku Orang ibu sagete Ode kami le badu Kalau dibuwe la panjang-panjang la dapat ada pe kawan baiko Dia iyo le sagete iyo tapi lade bajasu lagi ayo sangite asalai samparuno Iyo le tukandakan lakapado silekan pito Gelai kapa doa ajuna minna pana ajuna kajadi itu Tolong yang melasam Aduh, paket ah. Aduh, paket. Lejo buana naranja jolai kuna seru dojo lejo siranta kudo lejo budi kuri lejo abasi nesina makala sultan baru One iyo jangan dosan apa baso Allah de bojo sila wa ila de do garada Allah kapanya ko mato Allah gar hati palang kala konjona lamo awa anan santi mare awa anan jenggo Allah awa nomor satu nomor dua tiga onde pado foto ala pungkuinyo agada malada isino ampo Leda pepi tua adai tua kacuri tua lade mano taka ati pintu lade tantu talendo nilai ko gara-gara dari kami lade pado Akawati puro saya ala pau di minum air lade pagulo otak kawan kalang hijau ko kawan santong yo yala